Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Гад алукьнава, яргъара чи ватанэгьлияр ватандиз хквезва. Къе гьа ихьтин юлдашрикай сад яз яргъал тир кефер патай Ханты-Мансийский автономный округда чи стхаяр, чи лезги жемиятдиз таниш Абдуразаков Жалалдин ва Абдуллаев Руслан стха хтана. Куьн хтуй, рагъ атуй, гьуьрметлу стхаяр. Гьуьрметлу тамашачияр, лугьун лазим къвезва, и ксар чи лезгийриз, ихьтин халкьдин месэлайрал алахънавай инсанриз, са жуьре газет кӀелзавай, интернетда тӀуб экъуьрзавай ксариз чизвай ксар я абуру, лезгийрин месэлаяр чеб авай яргъал Ханты-Мансийский автономный округда веревирдзава, чпик жезвай куьмекарни гузва. Алатай йисуз чун сифте сефер яз таниш хьана, къе абур хтайла чал мад сеферда кьил атана ва чи ихтилатни гьабурун яшайишдикай, уьмуьрдикай ва тухузвай кӀвалахрикай фида. ГьакӀни мад сеферда къейд хъийиз кӀанзава, Жалалдин стха язва вири Ханты-Мансийский автономный округда лезги культурный автономиядин месэлаяр веревирдзавай, кьиле акъвазнавай кас я ва гьадахъ галаз сад хьиз ам язва гьукуматдин, Государственный Думадин депутат Езерскийдин куьмекчини. Ва Руслан Абдуллаев, Фёдоровский, Сургут шегьердин патав гвай Фёдоровский шегьерда яшамиш жезвайди я, гьамни язва ФЛНК-дин ревизионный комиссиядин член ва чпик жедай кӀвалахар, чпик жедай куьмекар гузвайди я. Мад сеферда чна квез лугьузва, куьн хтуй, рагъ атуй, гьуьрметлу дустар. Жалалдин стха, квелай башламишин, вучиз лагьайтӀа куь яшдизни чӀехи я, башдизни чӀехи я, алатай йисал кьулухъ са кьадар кӀвалахар алатна, уьмуьрда дегишвилер хьана. Квел и йис тафаватлу хьана, вуч куьне авуна, чаз чизва гьакӀни и йис Сулейманан йис я, куь пата северда, кефер пата еке мярекатар тухвана. Квез гаф. Баркалла, аферин квезни, вучиз лагьайтӀа куьне чун уже кьвед лагьай сеферда теклифзава и идарадиз. Чун шад я, куь хьтин действительно халкь патал зегьмет чӀугвазвай инсанар авайди. Гьелбетда, Ханты-Мансийский автономный округдин чилел гзаф лезги жемят яшамиш жезва. Вучиз лагьайтӀа атӀа 90 лагьай йисариз гзаф четин азиятар хьанва чи халкьдиз, основной Южный Дагестанда ава. Атана халкьди гзаф зегьмет чӀугвазва, чпин хизанар хуьзва. Амма къерех патахъайни куьмек тахьайтӀа, и алай заманда гьабурун гьаларни акьван хъсан жезвач. Чна куьмек гуз алахъзава. Федеральный лезгинский национальный культурный автономиядин представителар яз Руслан Габибуллаевичахъ галаз ва маса чи активный халкьар галаз чна зегьмет чӀугвазва. И йис действительно чун икӀ къаршиламишна, ожидатьнавайди я тир. Вучиз лагьайтӀа 155 йис чи СтӀал Сулейман бубадин чна къаршиламишна, кьиле тухвана, екез мярекатар авуна. Нижневартовск лугьудай шегьерда федеральный лезгинский национальный культурный автономиядин векилар атана, Гусейн Шахпазов, Асрет Робертович Абелкасумов атана, гьана чаз и проект тухвана, семинар-совещание этнокультурных отношений, проектов и реализации на территории Ханты-Мансийский автономный округдин чилел. Ахпа чаз абуру гъанва и документальный кинони гъанва Гьажи Давудакай. Гьа Нижневартовск шегьердин администрацияди чаз ихтияр гана, екез условия создаватьна, чна чи халкь, миллет кӀватӀна, 1 лагьай июндиз гьахьтин мярекат кьиле тухвана. 2 лагьай июндиз Руслан Габибуллаевичан къуватдалди Фёдоровск лугьудай шегьерда чна и СтӀал Сулейман бубадин еке мярекат тухвана. ГьакӀ хьайила гьаниз чун шад хьана, гьаниз чи и Дагъустандани гьуьрмет авай Нариман Шамсудинович атана, ахпа и глава Сулейман-Стальский райондин атана Саид Мусинович, валлагь, чун гзаф шад хьана. Зун 85 йисалай кьулухъ и Ханты-Мансийский автономный округдин чилел яшамиш жезвай кас я. Зун гьаниз по направлению Ленинского комсомола физ. Садрани Дагъустанда атана, Дагъустандин лезгийрин халкькай хабар кьур кас хьайи тушир. И чи кьиле авай гьукуматдин векилрикай. И сеферда чаз еке куьмек гана, поддержка гана атана гьабуру. Аферин, баркалла и Сергей Меликовазни, чна гьабуру чарар кхьена, тӀалабна, ракъура лагьана. Атана чна гьана гьахьтин еке мероприятияр тухвана, гьаниз халкьни атана, жемят мусибат тир, генани и руководстводани, Сургутский райондани атана. Ахпа Нижневартовскийдин администрациядин векилар атана, чаз куьмек гана, гьахьтин 155 йис СтӀал Сулейман бубадиз чна отмечатна. Руслан стха, заз чиз генани лугьуда, вучиз лагьайтӀа гьадан гьерекатар заз чизва, гьам гьазур жедай вахтунда чи алакъадал алай тир ина чи ватанэгьлияр, Нариман Шамсудинович фида, фидачтӀа чизвачир чи райондин кьил. Гьахьтин гъалаба гзаф квай тир, ну, Аллагь шукур, вири туькӀвена, Руслан стха, квел гзаф пар азална и карда, вужар атанвай, заз чиз, гьа и ксарилай гъейри мад чи векилар ава. Гьабурун тӀварар кьан, вучиз лагьайтӀа гьакӀан ксар туш аниз атайбур. Чухсагъул Кьасумхуьруьн телевидениедиз, салам алейкум квез виридаз. Действительно, Нариман Шамсудиновични атана, Саид Мусиновични атана, ахпа чаз Москвади чи ФЛНКА-дин представителарни авай, ахпа Федеральное агентство по делам национальностей экспертарни авай. Атана вирида иштиракна, вирида чухсагъул. Ашукь Шемшир атана, ахпа Ашукь Шемшир чна ша лагьайла ахьтин гзаф шад хьана Ашукь Шемшир, гьам атана. Инсанар гьикьван атанвай? 700 человек. 700 кас авай, полный зал ацӀанвай, даже кӀвачин кьилелни акъвазна халкь, гьабурни атанвай. Заз акурвал, за кьатӀазвайвал, гьа шегьердин тарихда, заз чиз, гьа Ханты-Мансийский тарихда, заз чиз, рикӀел аламукьдай вакъиа хьана, икьван ксар кьве шегьерда, чкадин властдин векиларни атана лугьуз куьне, гьабуру гьикӀ кьабулзава чи месэлаяр, чи ихьтин дерди-балаяр, чи халкьарин кӀвалахар гьикӀ кьабулзава? Дуьз лагьайтӀа, и гзаф чарарин гуьгъуьна къекъвена чун, гзаф чарар кхьиз, тӀалабна чна чи властный структурайрикай чаз куьмек це, чна ихьтин кӀвалах ийизвайди я Махачкъалада, Москвада, Питерда, Вологдада, Ярославльдани чна 155 лагьай йис и чи адан бубадин лагьана СтӀал Сулейманан отмечатзава, гьакӀ хьайила жедатӀа атана куьмек це. Аферин, чухсагъул, вири властный структуры садани отказнач, представителар правоохранительных органов авайвал лугьун, гьабурни атанва. ГьакӀ хьайила абуруз чун чизва ман, чна икӀ зегьмет чӀугвазвайди я халкь паталди. Гьаниз генани атана чи жегьил, муд квай генани еке поэт, писатель Владик Батманов. Гьада гьа кӀвалахарни тухвана, гьана авай са гуьзел урус рушахъ галаз. ГьакӀ хьайила и мероприятие, мярекатар хъсан хьана, виридаз ам хьана, бегенмиш хьана. ИкӀ чун отдельно ацукьайла и Нариман Шамсудинович, Саид Мусинович, и чи актив, ахпа гьабурни кьуд-вад кас ава властный структурайра, и Нариман Шамсудинович рахадайла, Саид Мусинович рахадайла, ибур чпин арада ихтилат жезва. Посмотрите, лезгины какие грамотные лугьузва, дикция у них какая хорошая, чпи чеб лугьуз, зи патав ацукьнава. Ахпа заз килигна чпи хъуьруьн акатна. Действительно, аферин, чухсагъул зи лезги халкьдиз, лезги жемятдиз, вирида атана чпивай жедай куьмекни гана, поддержкани гана. Генани чун шад хьана, ина ихьтин еке ксар атайла, валлагь. Вучиз лагьайтӀа, гена за повторять хъийин, зун 85 йисалай кьулухъ гьа и общественный рекьера авай кас я, садрани чаз яб гайи ксар хьайи тушир. И сеферда чаз екез куьмек гана, поддержка гана. Чухсагъул, аферин лезги халкьдиз, чухсагъул, аферин Нариман Шамсудиновичаз, Саид Мусиновичаз, Шемшираз, Ашукь Шемшираз, ахпа Владик Батмановаз, валлагь, Ашукь Шемшира, икӀ Нариман Шамсудинович, Саид Мусинович атана и Дворец культурыдин вилик чи встречадиз къведайла, кутуна вичин чуьнгуьрни, мани ягъиз, ягъиз, валлагь, вири халкь атана, капарни ягъиз чна гьабур встречатьна, гьакьван шад хьана зи халкьдиз, Сибирдин чилел ихьтин руководителар атана чаз куьмек гайи. Сара куь гьана чаз аквазва, на инал тӀварар кьур ксарихъ галаз квезни еке алхишар къвезва, квезни капар ягъун. лайихлу я. И крари лугьузва чи милли автономиядизни къуват авайди. Куь гьана вилик-кьилик ксар яз квезни гьуьрметзавайди аквазва властин кьиле авайбуру ва гьакӀни чи халкьари. Чи халкьарин месэлаяр квевай гьялиз жезвани, гьикӀ абуру тухузва, исятда заз чиз ихьтин са лугьун иесивалдай кас хьайила заз чиз абуру лезги намус хуьз алахъзава. Действительно, чахъ галаз, чи федеральный лезгинский национально-культурный автономиядихъ галаз сутками чахъ галаз обращаться жезва чи лезги халкь. Маса национальностарни, даже гьа даргийрини зенг ийизва, аваррини зенг ийизва, маса национальностри чаз зенг ийизва, са ихьтин кӀвалахуни кутур лугьузва, вучиз лагьайтӀа чаз чахъ галаз местный гьа власть хъсанзава. Вилик физ, чаз гзаф абуру гьуьрметзава, чи лезги халкьдиз гзаф гьуьрметзавайди я. И сеферда и чи Нариман Шамсудиновични атайла хьи, гьабурузни акуна действительно чӀехи инсанар атанвайди, гьадалай кьулухъди чи векиларни гзаф хьанва, къвезвай инсанарни чахъ галаз обращаться гзаф хьанва. Гузвайди чи лезги халкьдиз куьмек, югъ-йиф ксузвай туш гьа лезги халкь паталди. И чаз хьтин тешкилат ава маса халкьариз, Кавказдин халкьариз, гьана Кеферпатур? Авазва, виридахъ галаз сад я, но чаз чи администрацийри гзаф, гзаф гьуьрметзавайди я. Куь къуват артух яни? Эхь, чи къуват артух я, вучиз лагьайтӀа кӀвалахзава Жалалдин Гьазгиновича гзаф чахъ галаз санал совместно, весь Ханты-Мансийский автономный округда чна 10 шегьерда Жалалдин халуди ахъайнавайди 10 шегьерда автономный абур. Чкадин отделение. Отделение. Гьар шегьерри чи инсанар ава, вири вопросар къведа Жалалдин халудал, гьада виридаз гьа амизва, гьа направитьзава, эхь, гьа вопросар вири чи гъиле ава, чна решатьзава. Чахъ галаз обращаться хьайи кас, са касди пашманзава, амукьзавач. Са мус ятӀани, багъишламиш, са мус ятӀани, кьуд-вад йис идалай вилик заз ван атана, Энрик Селимович Муслимов атана, Свердловскдиз или Челябинскдиз атана, еке совещанияр хьана межнациональных отношений, вучиз лагьайтӀа гьуьрмет аваз, ягь-намус аваз яшамиш хьун паталди. Аниз эвернава председатель Центра дружбы народов Дагестана, а чи хьтинбуруз эвернавачир. А чи хьтин къуват авай, ФЛНК-дин къуват авай векилар масабуруз авач. Чечен миллетдиз авазва чпин представителар главы, ана, Кадырова. Абуру авайвалай зегьмет чӀугвазва, абуру чпи ам ава. А муькуь миллетриз и чи хьтинбур авач и кӀвалахар, то лезгийри ава. Ахпа, ну, тем не менее, чна кӀвалахзава, зегьмет чӀугвазва в рамках закона, конституциядиз, чӀуру са шейни тийиз. Гьелбетда, чи арадани гьар жуьре инсанар ава, гьар жуьре жегьилар къвезва, кьве кепек пул хьайила цаварар рахазва. Ахпа кар кардал атайла лугьузва хьи, халу, буба, бес за вучда, гьикӀда. Куьмек це. Куьмек це. ЧӀуру кӀвалахар авун лазим туш. Атана хизанар туькӀуьр, хъсан условияр ава, аялри кӀелиз тур. Зегьмет чӀугу, гьихьтин условияр, ине заз мукьвара са гадади къизил медал къачуна лагьана, заз звонитнава гьана. Гьакьван хъсан я, гьамни даже эхиримжи кьуд-вад йис кӀелнава Москвада. Москвада, школада, пака чида хьанвай аялди къизил медал къачун, им еке бахт я. Гьахьтин кӀвалахар хьайила чун шад жезва. За гьамиша лугьузва ихьтин мярекатар хьайила, жемятар, аялри кӀелиз тур. Замана чӀуру замана я. Чна чун хвена кӀанзава, гьуьрмет хьана кӀанзава. КӀелиз тур аялрик. ГьакӀ икӀ генани лугьузва хьи за, хъел кьамир чун гила икӀ гъиле вилик акатна ихь кӀвалахар лугьуз акурди. Аялди кӀелайла, аялдин будущее хъсан жеда. Будущее аялдин хьайила, чи будущее хъсан жеда. Сара Жалалдин стха, заз рикӀел хкиз кӀанзава чи тамашачийрин. Санлай къачурла, куь авай регионда 26 агъзур чи ватанэгьлияр, лезгияр яшамиш жезва. Чпин югъ-няни ийизва, хизанар тешкилзава, кӀелзава, инал куьне лагьайвал, университетра, институтда пешекарар исятда, лезги халкьдин пешекарар исятда кеферпата, гьикӀ лугьун, кьадилмиш жезва. Чату квай хкудзава. За чиз, хъсан тӀварарни гьана акъатна, арабир чи лезги газетдани жеда. Чаз куьне гьахьтин ксар, квез куьмек гузвай ксарикай, гьа и 26 агъзур касдикай ихьтин рикӀ кузвай жувандахъ тӀварар кьун кӀанзава. Гьелбетда, гьар шегьерда, гьар шегьерда Ханты-Мансийский автономный округдин чилел яшамиш жезва, са 15-20 кас ава, икӀ къене рикӀ авай, къене дуьз фикир авай. Акахьзавай чахъ. Лагьай гафуниз ваъ лугьун тавуна, зегьмет чӀугуна, и куьмек гуз, и кӀвалахар, мярекатар кьилиз тухузвайбур ава. Ну, ингье, например, чна инал кьван и Къартасрикай, са тухум ава, Керимов Шагьэмир Керимович лугьуда, гьабурун тухум ава. Гьана авазва гьада Сулейман лугьудай стха, Мирзегьасан лугьудай стха, Сократ. Еке чебни ихьтин хъсан общественный деятелар я. Гьабуруни лезгияр ихьтин са дуьшуьш атайла, са кӀвалах хьайила, чпивай жедай куьмек ийизва. Аз кӀвалахар чизва ман. Ахпа ана Азербайжан патай тӀвар кьадач заз, абуру кьамир лугьузва ихьтин мярекатар хьайила, гзаф кичӀезва, хурхузва. Гьа патани ава гзаф хъсан акьуллу гадаяр, предпринимателар хьуй, муаллимар хьуй, ихьтин кӀелна духтурар я, гьахьтинбурни ава. Инал, например, хуьруьгай авазва ана пака чи лугьудай шегьерда Ражабов Идрис Ражабович. Гьамиша патав гвай кас я, хабар кьада лезги гьалдикай. Гьабуруни чпивай жедай кьве кепек пул гана, дуьшуьш атайла, са кӀвалах хьайила, кӀвалахал устроить жедайлани, гьелбетда, куьмек гузва. Маса шейни Пойковский лугьудай шегьерда, чи инал мукьва-кьили, чи мукьва-кьили лагьай лезгияр вири мукьва-кьилияр я, гьаниз фейила чир хьанва. Лазарь Тагиров, Герейхановский совхоздилай, игит хва, къе ам, бисмиллагь, хесте хьана, начагъ хьана къвез хьанвач. ТахьайтӀани гьабурун тухум ава, 11 стхани са вах. Гьабурни къене рикӀ авай инсанар, гзаф зегьмет чӀугвазвай. Кьурагьай авазва ана Муса Бейбалаев лугьудайди. Ам бывший афганец, майор. Действительно, рикӀ кузвай халкьар гзаф ава. Когалымдани ава гадаяр, например, Физули, Аббас. Гьар шегьерда ава, например, Нижневартовскида авазва, например, Абдулазизов Къурбан лугьудай жегьил гада. Гьа, гьадан куьмекдални чна гьа Нижневартовскидани хъсан мероприятие, мярекатар тухвана, гьа и адан, СтӀал Сулейманаз ам багъишнавай, ахпа и семинар, совещание гзаф хъсан куьмекдалди гьар шегьерда вичин акьуллу, регьимлу, игитлу векилар ава. Упор гьабурал авуна чна кӀвалахзавайди я. Гьуьрметлу жемятар, тӀварар кьунач лугьуз хъел татурай, виридан тӀварар кьазни жезвач, ахпа гьакӀ хьайила, авайди я игит рухваяр, гзаф зегьмет чӀугвазва. Аллагьди хуьй куьн, чаз чизва, мукьвара куьне ихьтин мергьеметлувилин кӀвалахни тухвайди, благотворительность лугьуда, паталай алай инсанар я, дердияр гзаф жезва, гьа и куь амани хелни къалурин и. Действительно, чахъ галаз Фёдоровкада яшамиш жезвай са хизан обращаться хьанвай. Ахпа гьа хизандиз чна са тӀимил кьван пул хчӀална. 500 манат пул хчӀална чна гьа касдиз, чна лагьана за, за кьада, лагьана за, за кӀватӀа гьа пул. Ахпа чаз гьана авач ихьтин благотворительный официальный гьа документар. Ну, всё равно, тем не менее, чна кӀвалах кьуна хиве, за 500 манат кьве сутка хьана за, четин хьанатӀани са тӀимил кьван, картасрилай гьа хизан, 500 манат тухвана хьиз чна гана гьа касдиз. Кьве йикъан къене кӀватӀна куьне? Кьве йикъан къене кӀватӀна гьадаз а пул, 500. Герек тир гьадаз 477 тысяч. Ахпа 30 000 чна гьадаз сверху гана, 500. Исятда гьада бала фена Питердиз, гьана гьа лечитьна, исятда хтанва шегьердиз, чувай чкадиз. Гьахьтин моментар гзаф жезва, соцсетрани обращаться жезва. Гьа жедай гьар вичивай жедай куьмек ийизва. Гьа Ханты-Мансийск гьахьтин девлетлу регион ятӀани, гьахьтин моментар жезва, чара авачир куьмек гана кӀанзава инсанриз, аялриз. Кьулухъ акъвазнавай туш, жедай куьмек чна авуна, вуна жедай куьмек чна Аллагьдин куьмекдалди ийин ийида. Ахпа и генани лугьуз хьиз, инсанар гьар жуьре я ман. Сад кӀвалин къене ацукьна, юлдаш кайванат патав ацукьна, чна ийизвай кӀвалахриз чӀуру комментарияр кхьизва. Якобы чаз пул ахъайзава лугьузва фаланкада, якобы чаз пул ахъайзава администрацияда. Кьилел Аллагь ала, чилерни чун, са кепек садани ахъайзавай туш. Гьа ихьтин игит рухваяр, Руслан Габибуллаевич, валлагь, вуч помощник бурения ятӀани, бурильщикдин. Лезги халкь патал рикӀ куз, гзаф зегьмет вичин жибинда ихьтин еке мярекатар тухузва. Вичин харжийрихъ. Вичин харжи. Садан са куьмекни авай туш. Иниз хтайлани чаз аквазва ман чи халкь гьикьван азиятдик, хейлинбур гзаф азиятдик ква. Гьуьрметлу чиновникар, халкьдиз куьмек це, писвилер ийимир, вучиз лагьайтӀа кесиб халкьар къвер гвай генани гзаф жезва. Гьабурузни внимание гана. Халкь авач, уьмуьр авач, касни авач. ГьакӀ хьайила инал и чи лезгийрихъ акӀ фикир гайитӀа, девлетар гзаф авай. Сагърай, сагърай, гьуьрметлу стхаяр, и мукьвара Руслан стха хъфизва, чи отпускдин вахт куьтягь хьана. Амма чи ватанэгьлияр исятда инра ама школайриз аялар хъфидалди, ина ватанда жеда. И чи суьгьбетдин эхирдиз лугьуз кӀанз, фикирда авай, инал чага лугьуз тахьанвай гафар аваз хьайитӀа, тӀалабда лугьун, инал куь са кьадар ктабар гвазни хтанва, за чиз гьа ибурукай кьве гаф лагьайтӀа хъсан жеда. Гьелбетда, и за мярекатар тухудайла, гьамиша и чи мярекатрал за вири структурайриз эверда, представителриз. Гьукуматда кӀвалахал алайбур, къуьнел гъетер алайбуруз, ихьтин поэтриз, писателризни. Зун шад я зи уьмуьрдин къене и зи патав са акьуллу урус поэт, писатель хьана, Алексей Иванович Ларионов лугьуз. Гьам заз буба хьиз тир гьана. Вучиз лагьайтӀа, жув тек хьайилани, ахпа икӀ садал кьадай кас кӀанда, хабар кьадай кас кӀанда, за дуьз ийизвани, ийизвачни, ихьтин пис эхир, хир дуьз къвен тийидайвал. Ахпа гьакӀ хьайила и Алексей Иванович гьамиша чи лезгийрин мероприятийрал къвез хьана. Ахпа заз хабарни авачиз сборник стихов акъудна гьада вичин патай. Гьа инал кхьизва: «Я эти стихи посвящаю всему лезгинскому народу». Зун шад я, зи уьмуьрдин къене Ханты-Мансийский автономный округдин чилел чна лезгийрин тӀвар туна. Вучиз лагьайтӀа и ктабар и государственный архивдани къачуна, округдин, ахпа шегьердинни. Гзаф лезги гадайри чпин патай спонсорвал ийизва. Инал лугьузва тӀвар кьур Керимов Мирзегасан лугьудай. И ктабар гьадабур я. Гьада стхади Сократан, Октай лугьудай игит хцини чпин патай авуна. Ахпа и Ямал-Ненецкий автономный округдихъ галазни чи хъсан отношенияр ава. Гьанани Надир лугьудай, Гажиев лугьудай гада ава, чи патахъай рахазва. Гьадани гзаф зегьмет чӀугвазва, гьада вичин патайни жедай куьмекар ийизва. Тюмендани ахьтин гадаяр ава, и рикӀ кузва. ГьакӀ хьайила и ктаб гьада акъудна лезгийриз авуна. Хтана за квезни бахшзава, и музейризни, и школайризни къачунва гзаф. Ахпа и мукьвара и ада СтӀал Сулейман бубадин тӀварунихъ галай лезги драмтеатрда кино, документальный кино къалурна Гьажи Давудакай. Гьанални гзаф игит рухвайри, урус лагьайвал, нарасхват. Вучиз лагьайтӀа и касди кхьенвай мана-метлеб, идан гафуниз фикир гайитӀа, еке гзаф гафар кхьена лезгийриз. Вучиз лагьайтӀа ам са сеферда тунвани Дагъустандиз, и Лезгистандиз, гьакӀ хьайила ам вичин вилералди акуна, вичиз чи халкь кхьенвайди я. Чухсагъул, мад сеферда чи и СтӀал Сулейман бубадин юбилей чна отмечать авуни чи Фёдоровкадин гзаф шегьердин, зувай шегьердин халкьдин, лезги халкьдин оргкомитетдиз чухсагъул гзаф, Карабеков Шихбуба, Самурха халу, виридаз вири тӀвар кьуна ам жемир, чи оргкомитетдиз чи тухванвай вирида чанар сагъ хьуй, балаяр бахтлу хьуй, чаз иниз эвернавай куь чанар сагъ хьуй, Мизамедин халу, дакӀанвалда хьуй, кӀвалера шадвал хьуй, берекат хьуй, чи лезги халкь сагъ хьуй. Чун шад я генани, гена кьве гаф добавить хъийизва, чун шад я, куьне чунни рикӀелай алудзавач, чаз аквазва соцсетрани, Сулейман-Стальский район им образцовый район я. Генани квез, я Аллагь, девлетар хьуй, гьуьрметар хьуй. И вучиз лагьайтӀа и муькуь районарни аквазва, и СтӀал Сулейман бубадин районни аквазва. Ибур гьакӀан кӀвалахар туш. За кьве чар кхьена Сургутский райондин главадизни, и Сургут лугьудай шегьердин чӀехидаз. Вучиз лагьайтӀа и 155 йис тамам жезва лагьана чна чи бубадин, Гомер 20 века, СтӀал Сулейманан. ЖедатӀа лагьана за куьчедихъ тӀвар це СтӀал Сулейман бубадин. Ахпа гьабуру са чар хтана чаз лагьана хьи, бес депутатри решатьдай вопрос. Сад хтана хьи, гьелелиг авач возможность лагьана. Но им, это не означает, что чун кисна ацукьна лагьана, чна генани кӀвалах кьилиз акъуд хъийида. Генани, жемятар, алай вахтунда чи арада гьуьрмет хьана кӀанзава, вучиз лагьайтӀа республикадин кьилни чиди я, писвилерда хьурай, писвилер чи районрай акъатна кӀанзавай туш. Ахпа гьакӀ хьайила, кӀвалахиз аялар, хизанар хвена кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа гила пака вуч ийидатӀа чизвай туш. Гила лугьудай гафар, тӀалабунарни гзаф ава, техилни цана кӀанзава, мухни цана кӀанзава. Пака Аллагьди яргъазрай Россияда гъуьр затӀ мад татайтӀа, чи халкьдин гьалар четин жеда. Ахпа гьакӀ хьайила чиновникарни элкъвена кӀанзава гьуьрметлу чин аваз чи лезги халкьдихъ. Сагърай, гьуьрметлу стхаяр, Аллагьди хуьрай куь, куь гьина аваз хьайитӀани, куь балаяр, куь тухумар, вири, гьелбетда, куьн гьана аватӀани, рикӀин авай чаз аквазва, ийизва зурба кӀвалахар. Квехъ куь халкь патал тухузвай кӀвалахда агалкьунар хьун кӀан чаз. Чи тамашачийриз лугьуз кӀанзава, къе чаз мугьман хьайибур яргъал тир Северда, Кеферпатдай хтанвай Ханты-Мансийский автономный округда лезгийрин месэлайрал машгъул, лезгийрин милли-культурный автономиядин активный векилар, Чахчах хуьруьнви Абдуразаков Жалавдин ва Зизик хуьруьнви Абдуллаев Руслан. Чаз квехъ мадни еке агалкьунар хьана кӀанзава, къуй куь гьана авай чи рухвайриз, чи ватанэгьлийриз, гьабурун давлатдихъ куьн дагъ хьиз хьуй. Сагъ хьуй куьн. Сагърай.